¿acaso tú sabes qué hora es? ¿Qué haces dormido? ¿Sabes la hora que es? No me importa que sea sábado, hoy día van a venir tus tíos, así que te quiero duchado en 15 minutos y que todo esto esté ordenado en 30 minutos, ¿de acuerdo? Ya. ¡Arriba, arriba, arriba!